Mandibulise bomama abakhulu, ndibulise nakwi-young wives ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu. I-young wives ezingaphandle zingene zizova uba yintoni le nto bakuyo. I-young wives ezingaphandle zingene ngaphakathi in the name of Jesus. Amen. Igama lam ndingulina Amandla Igazi Lemvana Ntlokolo. Kodwa ke ungathi vava ba uyathanda. Sure. Sikwa-young wives apha. Kahle kahle kukwa-young wives movement apha. This is a movement of God. Young wives is not a church. Young wives is not a church. It is a movement of God. Now a movement ke zininzi movement. I-movement ke iba indibanisela of a particular group for a certain purpose or goal. I-goals ke zalapha uzazichaza ke mama. Cha ndifuna icacele into yobana apha siku-movement, the movement of umoya oyingcwele. Asikho senkonzweni. Cha ke izaba ngathi sisenkonzweni ngoba sisentweni kaThixo. Bekunyanzelekile ke bangcwele ukuthi uyoung wives abekhona ngoba uyoung wives licebo likaThixo. uThixo ke ezibana simazi ungumzali ohleli njena uveza icebo ngoba waveza icebo mhlamnene sahlanjwa ngegazi lemvana elicebo likaThixo. Ubonile ke uThixo that during our time xa kwenjenje emhlabeni xa umhlaba sowuzawusongwa that aveze elicebo lingu-young wives movement. Yivision ke lena ngumbono owabekwa kumama wethu esimthandayo sonke umama uDlomo. Lo mbono ke wabekeka ngo-2016. Ubangaba ke siqhela ukuva okanye nathi siyazi personally. Awubini umbono kaThixo ube nawo namhlanje ngomso sokubaleka nawo. Umbono kaThixo ukhe wenjinji. So it's only in 2021 that uyoung wives movement ezisimazi wababona waqalisa ukuba operational. Ndithi ke mna xa ndidescribe uyoung wives kanye noba ndifuna ukuthi yonke lento ezi testimonies bezilapha okanye mandiqhubele ngayo lento. Young wives is a home. Ikhaya ke kulapho sonke sifunda khona, kulapho all our development bekusupposed ba iqala khona kusekhaya. Young wives is a school. Young wives is a training center. It is a training academy. Young wives is a rehabilitation center. Young wives is bedlele. Young wives
is like a service center. Bona xa sisisa imoto zethu ndizawucacisa why ndisitsho uYoung Wives sisibhedle. Xa ndisithi uYoung Wives service center ndifuna uthetha nalo nkosikazi unomtshato omnandi ocinga ukuthi abantu abaquqa bebuyelela kuYoung Wives ngabantu abaxakekileyo emtshatweni yabo. Uyayibona xa uthenga a brand new car, injamo zelamoto like it has never been used. Uthi xa uphuma nala moto phaya kuthiwe within 3 months or certain kilometers, but whichever comes first, uze for the service. Amaxesha amaninzi ke ayibizi kilometers bazezamanzi masakhambe uhambela kakhulu uze. La moto uyisa phaya i-service center ayinanix la moto. Yiyo ke le nto ngoku ndifanekisa uYoung Wives ne-service center. Ndaba nethamsanqa ke mna le amandlikazi leyo. Yes. Ngoba mna uYoung Wives ndamfumana xa kanye ndizongena ndandingekabi nguye nolina amandlikazi lengwana when I joined uYoung Wives. So I know what I am talking about. And what attracted me to Young Wives is that we don't stand at events. We events as means mna and what's one. Events as means endisiboleyo, whether there's a couples, whether there's a women like this. Kuye right, mthandela makote bethetha apho kuqala. Ku right, siyathanda sonke ilizwe siyalithanda. Siyathanda sonke ukushunyayezwa. But there are certain moments in our lives when we don't need to be shunyayelwad in that manner. Apho sinida into yobana uve ititshwa because ititshing iyahlala. Uyabona xa sishumayela apha manje moya ungcwele simve into yobana but you will not necessarily hear each and everything that the speaker besishumayela apha besiyithethe. Zikhona izinto ongaziviyo unlike ititshing njengoba sihlela apha msho niyandiva. So what attracted me to Young Wives? Ndinguvava nje okwamjibula ndingekayi nakwantshokolo ndimamele omama bethetha from personal experience, bethetha nge-testimonies, bengathethi into generic nje, bethetha into yobana I have gone through this. This is how I overcame. So now uyakwazi ukubamba yande attracted ke loo nto apha kuYoung Wives. Amen. Xa ndisithi it is a rehabilitation center uYoung Wives, ndiyibonile kwenye testimonies ibithetha apho umuntu ezawuthetha into yobana mhlawumbi ngamanye amaxesha sisuka mhlawumbi there is something in the background yakho, whether i-background mhlawumbi kokwenu okanye mhlawumbi ihambo nje le yakho eyenza into yobana ungqengeke endleleni, uthatha okwakulimala ungakhange udilishane nako uyongena nako okokulimala emtshatweni, whether it was a matter of whether you were abandoned, you were rejected, you were disappointed, whatever the case may be. Apha kwaYoung Wives, there's nothing new under the sun. There are people who have gone through those kind of journeys and baye bancedise ke ngoku to help that particular makoti ofunayo ukuncedwa in that area. I think ke ngoku ndithethile ye-training center because le example ndikoyithetha into yobana siyafunda, there are things besicinga into yobana siyazazi because we are adults, but xa singena apha safumaneka into yobana asizazi kahle ezi zinto, asiwazi umtshato because umtshato ngokwengqondo zethu, especially thina as females, sawenza umtshato ube superficial, but umtshato is not superficial. It is a ministry of God efuneka iphathwe ngcwele lonke ixesha. Ubungcwele ke noko ke buyafundwa apha kwaYoung Wives into yobana yintoni na. Ndandicinga into yobana mna ubungcwele ndiyayazi into yobana yintoni na, because into eye yenzeke ubungcwele sibubonakalisa ngaphandle. Uba ibisisigobela sine symptoms
zobungcwele. Kanti ubungcwele, it's something that of elapha ngaphakathi, eyaziwa nguwe noThixo. Those are the things that esizifundayo apha kwa-Young Wives. Amen. Ndize kwisigaba sesibini. Before ndingene ke kule page yam yesibini, Titus 2 verse 3. Similarly, nabo abafazi abakhulu mabandiliseke, bangabi nalulwimi, banganxibi butywala, bakwazi ukufundisa, ukuze babonise abafazana ukuthanda abayeni babo nabantwana babo. Amen. Tell Proverbs 31 verse 26. Proverbs 31 verse 26. Amen. Verse 26. Verse 26. When she speaks, her words are wise, and she gives instructions with kindness. Amen. Siza ke kwi-heading yami yesibini ke ngoku. Kudala kumane kukhala apha Mamudlomo. uMamudlomo ke is the vision carrier ka-Young Wives. Nguye lo uThixo waye wakhetha yena ukuthi le vision ithwalwe nguye. Xa bendifunda andingomkhetha ubuso ke mna kumama konke uyandazi. Xa bendifunda uTitus 2 la verse nalo Proverbs 31 verse 26, this is how in a nutshell describe ngayo uMamudlomo. She is a vision carrier ka-Young Wives. She is a servant of God. Ulikhoboka lenkosi. Ungumama. Bonke ke that who have experienced uMamudlomo ndiyacinga into yobana ndithethele mna ndedwa xa ndisithi ungumama. She is not a mama because she's wearing a dress, okanye she is female. She epitomizes the meaning of the word mama. Zonke izinto othi xa unojonga the word mother bana ziminisha ntoni na uyazifumana phaa kuMamudlomo. She is a leader. I-leader ke ngokwe-definition yayo is somebody that ekusuppose into yobana silandela yena, sijonga kuye. And i-leader, as much as into yobana ezaba friendly, but she is also strict. She is a teacher, a personality or character. Okay, she is a leader and also a teacher. There are things ke esingazusoloko siziva apha kweli qondo, but ke bayathetha ke abantu into yobana ndiyamfowunela uMamudlomo ndiyathini. There are things we will never really exhaust each and every issue that each wife deals with, but that characteristic of being a teacher uyayifumana even sowuthetha naye ecaleni. Ebethethile sithi ndibambile umakoti bethetha apha kuqala ejonge ngapha ejonge oomama abakhulu, ethetha ngoomama abakhulu bekufanele sisiXhosa msirayithi na bagcina isifuba. Ndifumene loo nto leyo. That is why I have shared, thetha personally, I have shared with uMamudlomo. Ndifika emtshatweni kukho izinto endingekazi understand, personal things apho that I have not even shared with my own mother, because the reason why I have not shared with my own mother, because so I never felt a sense of judgment. Even if ndiyabona into yobana mhlawumbi ngumkhwenyana mhlawumbi owenze kakubi, she has a way of giving guidance.
umyeni wakho inguye lo ongenzanga kakuhle, so that ndingafumana ezampiko zithi ke bendiyazi ndimlula futhi wangqinela nomamudlo, but she has a wise way yokukunika into yobana okay, it might be that uphazamile, so this is how at least you can deal with the issue, and vice versa. Even nakwelam icala, she is isikhukukazi, she is a midwife, she is very she's a peaceful woman, very approachable. Siyabulela kakhulu mama uba nomama onjengawe, umama ongadinwayo xa ndijonga abantu abangaka, and ufumanise into yobana each person uthi ndathi kumama uDlomo, and umama uDlomo unayo laa nto yokwenza ufinishe special as if amen. Senzani kwa Young Wives? Siyathandaza. Yeah. Siyathandaza kwa Young Wives because umtshato ngukaThixo. Siyathandaza kwa Young Wives sime ngezwi because umtshato lilizwi likaThixo. Amen. There is a lot there isn't much, or there isn't anything that we can do emtshatweni singenalo ilizwi. We might have bana sangena emitshatweni mhlambi lowo nalowo ucinga into yobana it's just about boy loves a girl and then we live happily ever after. Those are primary ways of thinking. But thina kwakushiwo ukuba siyakhuphuka. Secondary way of doing things. Hence everything of ours is about word of God, prayer. Kune prayer and Bible study ke ekhoyo kwa Young Wives. Khange amaxesha ayo ke aye announcewe xa ezaba khona. Otherwise prayer ne Bible study zikhona, ufundiswe, uphuhliswe, umfazi azokwazi ukukha indlu yakhe. Sine outreach programs kwa Young Wives. Besiphumile nge-16 ngoMvulo umzekelo. Besise zazulwana ePatawell on the 16th. Kwakhe kwayiwa ke nakoKokstad. Nakweyakho ilali ungasa nje kwaMamdlongo. Nakweyakho ilali kungayiwa kuba kuhamba vangeli lo. Amen. I-all night prayers zibakhona besinayo ngoJanuary xa besivula unyaka. Home visit ikhona for wena nkosikazi othi ndiyacela into yobana Mama uDlomo organize omakoti abathile kuzothandazwa apha endlini for whatever reason ukwetsa nje Mama uDlomo ecaleni. Radio interviews zibakhona phana phakona ke simthembile ke ubawo uzayivula indlela. I remember the last one that we had, it was in 2014, Mama uDlomo eseLinkliff and Phazama. Ezinye indawo ke esifumaneka kuzo singu Young Wives, sikhona kwa TikTok. Sikhona kwa TikTok, sikhona kwa YouTube. Yonke into yethu uyayifumana ku YouTube. Sikhona ku Facebook. Now ukhona ke ngoku umzukulwana omtsha kwa Young Wives. Kamuyizele mama kwani. Sinomzukulwana omtsha kwa Young Wives. Sine podcast. The podcast is Real Talk with Young Wives. So, siyacela bazalwane that ezi platforms sinazo apha kwa Young Wives maqale kuthi usupport. Charity must begin at home. Izawuthi ukuze lento inwenwe iqale apha kuthi. Let us share nakwi-walls yethu. Let us like mayihambe lento iviwe ngabakhazi bethu nobani abangekakwazi ubana uYoung Wives afikelele kuzo. Amen. Sinayo ke i-WhatsApp group banwele. Sinayo i-WhatsApp group esinayo. Uyamkhwetha ke umama uDlomo ukhona ulapha uyinkosikazi etshatileyo ngokusesikweni
umkhwece nomama uMagwanya. Mama Magwanya khawuthi nje babone. Uyamkhweca ke nomama uMagwanya uzokwazi bana ungene apha ku WhatsApp. Mandithethe ke ngeWhatsApp lesinayo. La WhatsApp sinayo la group ka Young Wives. Ithi into yayo phaya kula group. We are there. Siyathanaza ke mos yonke into. Siyathanaza phaya. There is a word, and uthanaza every day, like literally every day. There is a word that is being shared every day. Liyakhuthaza and everything else. Zikhona ke I topics kwakuceliwe into yokuthi zizawungena phakula group. Siyacela ke bazalwane, asifani mos singabantu. Uyayibona I-characters zethu, I-personalities zethu azifani. Siyayicela I-engagement ye-Young Wives in that group. Ndiza kunika umzekelo why ndisithi siyacela into yobana I-engagement phaya yenzeke. Umzekelo kwaku-introducewe that kuzabakho I-topics. Uzabakhona umakoti omo-vocal. Uzabakhona othuleyo. Uzabakhona oneentloni. Uzabakhona ongenantloni. Okwethu ke, because this thing is about sisterhood, ukuphakamisana. Yes. Nje into yobana kubhaliwe phaya ndiyifake I-topic noba ndifakile dla mama uTyokolo okanye ize ngomama uMagwanya, because enye indlela ungayifaka ngomama uTyokolo mhlawumbi ingakufuna umbona umama uZomba isuka kumlantu ndiyifake pha kumama uMagwanya, uyaqonda ingacaci, uyabona, because kaloku siyaprotectana, uyabona. Kwezinye cases mhlawumbi you are talking about your husband kube mhlawumbi apha egroupini mhlawumbi kukho mhlawumbi noba i-colleague of your husband, yeah. So uzayifaka ke ngopha kumama uMagwanya. Mhlawumbi uthi lo makoti nje umzekelo oyi-1 uthi lo makoti ndidikiwe azibali izinto ezimenza adikwe apha emtshatweni ade afikelele kwi-decision ethi kanti obana ndiyahamba sendenze 1 2 3 4. Now angene umama uTyokolo athi umama uTyokolo, God hates divorce. We know. Bazalwane, God hates divorce. We know that. But we need to go ubana siyinabise lento, because la makoti ubhale phaya uyalazi la visi sede abhale nje ngeba she's crying out for help. La makoti masengavele simshiye ngevisi njengento bana sifundiswa into bana abayeni bethu masengabanika amavesi masenze even among ourselves. Siyazi into yokubana thina even nawe level zethu asifani. Masinikeza makangene makoti one experience. La makoti beme apha ebethetha athi mna bese makathethe aqinisa amadolo ala makoti besithi ndiyaphuma. Singavele sithi God hates divorce. The reason why abantu bangaphandle bezicaphukela izinto zikaThixo sometimes, it is sometimes indlela esenzanga. Let us not just jula the word. Masithi ilizwi silibeka ilizwi kodwa sithi lathina. Amen. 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 Sinayo necamp. Sinayo ikhemp izophinde ibe khona uzakwaziswa xa ixesha lisondele. Then kwa Young Wives siphinde sibe nayo iseminar lesikulu. Iseminar lesikulu mandicacise isemina bayithini into yalapha. Ndizawukhomperisha le seminar sikuyo neseminar lesikuyo ngoMvulo umzekelo. Besiphumile ngoMvulo saya eZazulwane asabhatala. Seza apha sabhatala. Mandize macacise bakuthini. Young Wives akenzi profit. Young Wives akana sponsor, akana donation. Unomoya ingcwele nje. Unomoya ingcwele nje. Young Wives uphila ngomoya ingcwele. Now ukuthi izinto ukuthi zenzeke maqala eZazulwane. Ukuthi izinto ukuthi zenzeke kubekho umzalwane ozimisayo
ozathi Mama uDlomo, I will cover i-catering. Mama uDlomo, I will cover whatever nto ke edinga imali. That was the case ezaZulwane. There was emzalwane owathi mna Mama uDlomo ndizazicover i-costs zayo yonke laa nto ebisenzeka kwa-Young Wives. That is why this is why then ke ngoku kubekho ke ngoku u-East London. Iyabhatalwa le ndawo, it's so fancy. The setup is beautiful. Siqale kwi-breakfast. Sisitya phaa izikontsi neeti yonke laa nto. Kuhle kusetapiwe kuyile kuyiyo. Kuzawutyiwa futhi phaa ethubeni. Nevenue ke lena is not free. There is staff salapha ekufuneka sithi cater to us. Zonke ke ezo zinto bazalwane zidinga imali. And ndithi ke mna ke xa ndizijongela benditshilo mos ngathi ndiyazithanda ii-events and ii-events ngamaxesha amaninzi ndibe khona ekuzi-organize ndithi I wonder kwenziwa njani xa ndijongele 250. Umzekelo ngokweyam inkonzo, umzekelo sibhizi with igala dinner and I'm looking at the prices ze-quotations esibhizi zizo that wow, fumaniseke ubana the venue itself, it is so expensive. So bazalwane, yiyo le nto fumaniseke ubana segruphini mhlawumbi ndithi gqi ndiyistresa le nto yobana let us pay on time because apha indawo mosazifani ezinye funeka siyazi into yobana how many people abazaba lapha and bezaba lapha bafuneka wonke umuntu azifilishe comfortable xa elapha. So siyayistresa ke bazalwane ke into enjalo that xa kubekiwe iflyer phaya, yes I know we get very excited. But ke ngoku yonke into lexesha lasiba excited siphinde sibuye ke ngoku sibe excited ifakwe phaya i-link ke yile ibonakalisayo ke ngoku into yobana how many people roughly are we expecting, but ayipheli apho ithi ke ukuze siyazi how many people. Okay, by 5 kwabantu by 5 are they all coming fumanise into yobana mhlawumbi omnye ozayo. Into that will determine into yobana bangaphi na abantu okanye into that confirms into yokuthi bangaphi na abantu bakululu yiyo into because aba ayafunwa apha. Amen. Ayikho imali eya kuMama uDlomo epokothweni yakwaTata uDlomo. Instead siye sibone yena ephinda esongeza ngoba siyayibona nathi sizi-adults silapha siyazazi izinto. Abanye mhlawumbi bazenzile nemigidi nemitshato, siyazazi izinto bana zikhosta kangakanani na. So siyayistresa ke loo nto bazalwane. Yes, siyayistresa loo nto leyo that even when we are inviting, most economists there's us abase-WhatsApp group, but kuye kubekho nabantu ke esiba-invitayo mhlawumbi our colleagues or whoever. When kuphume le link, when kuphume iflyer okanye kuphume idate yobana iseminar izaba nini na, let us practice ukubanika what is this, the link that nabo barishe. Angathi umuntu hayi itikiti ndizawubhatala phaa ke ndatsho ukuthi akuzobe enqindini apha uzibhatala phaa you register then sinayo i-closing seminar le sihamba naba bantu basiqualify sibe basibe lapha namhlanje sibe kanti singomisi so and so sihamba nabayeni bethu kwi-closing seminar. The date will be announced. Amen. I think sentences zinali sendizawugqiba bazalwane neenyanga zale nje kancinci ndikwiphathi yokugqibela. Le phathi yam yokugqibela ke I think isayikhavarishwe kakhulu zii-testimonies beziwe apha, the impact of Young Wives. Young Wives ngokamoya oyingcwele besesitshilo, Young Wives ayingokaMama uDlomo, simthanda sinjalo, kodwa Young Wives ayingokaMama uDlomo. Ndikhumbuzeka ngento ke ngoku ndisathetha ngoMama uDlomo, ndibuyele back kule page yam previous ndisathetha nge-WhatsApp group. Bangcwele masizifundise laa nto ithi
njengoba uyoung wives engokamama uDlomo masi-engage noba into ayisuki kuye Yeah. noba imvulo bebhala Yeah. masi-engage masinga-engage only xa kuthethe umama uDlomo masi-engage noba kuthetha igama elingekho napha kwi-contact list yakho but let us engage because siyabagxotha abantu ngongathethi because uza koyika lo kanti lowa kunezinto ezinkulu ebenosifundisa zona but avele athi yo apha le nto ayona abantu abathile le nto fika kwafaya ngozandazi mazobenza bendibe apha mandithetha ngoyoung wives when I came into ebonakalisa into yobana uyoung wives owethu sonke nomoya oyingcwele. Amen. The impact of young wives. The impact of young wives. Uthatha akubekapha. Akususela isini, akusokusola futhi. Ndithetha ngoyoung, ndithetha in fact ngomoya oyingcwele. Yes. O-operator kwa-young wives. Ndine-18 months ndisemtshatweni, but because of umoya oyingcwele that is operating in this place, andoyiki uthetha ngomtshato. Yes. Andoyiki. Yes. Amen. Ezinye ke ze-impact yokufanele into yobana zikhona okanye sezikhona apha kwa-young wives. Yabona njengoba simane sisiza siquqa nje apha kwa-young wives, makubekho isiqhamo. Sisiqhamo yona ndifunwayo. Ukuza kwayethu apha kwa-young wives bangcwele, it is not about ticking boxes. Hayi bendizile kunika amandla. Hayi bendizile. It is not i-outing le. I-social event. Mhlawumbi yiyo in a way, but funeka ibe nesiqhamo uzawuthi ukuze uyibone into yobana hayi ukuyo ibe nesiqhamo le nto yokuquqela apha ku-young wives. It's not about the pics, it's not about the outfits, but it is about le ilapha ingazuthathwa mntu. Amen. Bese ndishilo ke mos kwa-young wives suppose ba-akuthathe apha akuse apha, so yonke le nto lena it's about growth. Isikolo ke kahle kahle ke by nature it's supposed bana sisikhulise simkhulise umuntu. Young wives enye ye-impact yakhe ukwenza ube ne-more, I think ibibane vele zibanthethe, ube ne-more understanding of the institution of marriage. Xa sisiza apha ku-young wives bangcwele, it is not only about achieving what we need to achieve emitshatweni yethu phakwantsokolo iphele apho. Young wives is more than that. Young wives is kingdom minded. Siya achieve apha emtshatweni, siyancedakala apha emtshatweni, all those issues esikhala ngazo sithini, but ke ngoku igqithe le nto ithi kingdom ke ngoku ithi kingdom minded, because the reason I'm saying that beke wayithetha umama ebeke wangqina apha that marriage is salvation and there is no relationship that challenges one's character like umtshato. And I believe that loo nto leyo ubawo uyenze ngamabom, because xa sicinga the type esikulo uYesu eza kubuya azokusixhwila, that is likened to umtshato. So which tells us into yobana lena into sikuyo akufanelekanga siyithathe for granted. That is why uThixo esifaka okanye allow the things that each and every wife goes through, because kulungiswa mna nawe, kulungiswa our character. So that is what ke young wives the impact yakhe young wives. Young wives sendizoxabazana. Young wives ukwenza ube naso esasikhilelo ndathi njengoba siphila sisonke apha emhlabeni, there is godly principles when it comes to marriage. There is the world principles when it comes to marriage. There is a particular lady endiqhele ukulibona apha ku social media. She's an expert on marriage.
But if wena ubhetyebhetye awuyanga watsala apha ku-Young Wives, the teachings of Young Wives, ungafela endleleni if you can listen to the teachings of that lady. She teaches the very opposite of what we are being taught. She applies the worldly standards when it comes to umtshato. Umtshato ke sendizawugqiba. It's supposed to be i-relay, you know, i-relay lesikuyo. Njengento yobana ndilapha nje ndinguvava. I'm supposed to be like this from omama aba bakhulu. Ndibambe la baton, ndingayigcina phaa kum, nam ndigqithise le baton. Uzawuthi ukuze the kingdom of God ikwazi ukuthi ibe well established, ibe ile ndithatha phaa ndithi ndiyagqithisa, and then the kingdom of God will be expanded. Amen. Cela simshayele izandla